Banda... Ma c'è la dracca... Non li riesci a mettere il motore sul cavalletto... Ce la puoi fare? Eeeh... Non riesci a nulla... Vedi aiuto... Vela... Non ce la fai, non ce la fai... E' buono... Non ce la fai, non ce la fai... Non ce la fai, non ce la fai... Non ce la fai... Non è nella tua macchina? Si? No, falcheggiata bene... Mi sta bene? Via! Si fa un applauso quando ce la fai... Tipo... No, non me la... No, lazza... Io non lo sapevo... E' un'ora dove sta... E' da cinematografo... Applauso, applauso... Poi vuole partire? Non ce l'ha fatta... E' dire che... Non ce l'ha fatta...